Assalamualaikum dan selamat datang ke saluran kami. Hari ini, kita akan mengembara ke sebuah dunia fantasi yang penuh dengan keajaiban, keberanian, dan persahabatan. Jom kita mulakan pengembaraan 5 puteri di Taman Ajaib dan saksikan pertarungan epik Herois Dayan. Di sebuah negeri yang jauh, tersembunyi sebuah taman yang sangat luas dan indah. Di sini, setiap kuntum bunga mekar dengan warna-warni pelangi yang memukau mata. Udara di sini pula dipenuhi dengan haruman manis yang menenangkan jiwa. Di taman inilah tinggalnya 5 orang gadis jelita. 5 putri yang menjadi penyeri taman ajaib ini. Mari kita kenali mereka. Pertama, Putri Irdina, seorang gadis yang sentiasa ceria dan tawanya bergema di seluruh taman. Kemudian, Putri Aisyah yang berhati lembut dan penyayang. Ada juga Putri Mimi yang sentiasa bersemangat dan penuh dengan ide-ide yang menyeronokkan. Tidak lupa juga Putri Syifa yang bijaksana dan sentiasa berpikir sebelum bertindak, serta Putri Hana yang berjiwa pahlawan dan penuh keberanian. Pada suatu pagi yang cerah, mereka berlima sedang asik bermain di taman. Mereka berlari-lari anak di antara bunga-bungaan, menghidu bau wangi mawar dan melur, sambil ketawa riang. Suasana di taman itu sungguh damai dan menggembirakan. Wah, cantiknya rama-rama ini, jerit Putri Irdina sambil menuding ke arah seekor rama-rama yang sayapnya berkilauan. Macam ada serbuk emas. Putri Aisyah tersenyum lembut. Ya, taman ini sungguh menenangkan. Rasa macam berada di dalam mimpi. Tiba-tiba, Putri Mimi mendapat satu ide yang bernas. Kawan-kawan, jom kita buat mahkota bunga. Saya nak guna bunga matahari yang besar itu. Pekiknya dengan teruja. Idea yang bagus, Mimi, sahut Putri Syifa dengan bijak. Hana, awak tolong carikan daun yang paling hijau dan segar, ya, untuk hiasan mahkota kita. Siap, Putri Syifa, jawab Putri Hana dengan penuh semangat. Pasti mahkota kita nanti akan jadi yang paling cantik di seluruh alam. Mereka pun mula mengumpulkan bunga dan daun untuk membuat mahkota idaman mereka. Semuanya kelihatan sempurna, namun kegembiraan mereka tidak bertahan lama. Tiba-tiba, dam, satu bunyi dentuman yang sangat kuat menggegarkan seluruh taman. Tanah bergegar, bunga-bunga yang sedang mekar bergoyang kuat, dan langit yang tadinya cerah mula bertukar menjadi sedikit gelap dan suram. Kelima-lima putri itu terkejut dan melihat sekeliling dengan cemas. Dari sebalik sebatang pohon besar yang rindang, muncul satu lembaga yang mengerikan. Ia adalah seekor raksasa pelik. Raksasa itu mempunyai sepasang mata yang besar dan berwarna ungu pekat. Tangannya pula panjang seperti dahan-dahan pokok yang kering, dan ia mengeluarkan bunyi ngauman yang sangat aneh dan menakutkan. Putri Mimi yang pertama kali melihatnya terus menjerit ketakutan. Oh tidak, apa itu? Raksasa! Lari, kawan-kawan! Lari! Jerit Putri Irdina sambil menarik tangan Putri Aisyah. Tetapi, Putri Syifa yang bijak segera menghalang mereka. Tunggu! Kita tak boleh lari begitu saja. Kita mesti berani. Ini taman kita. Dengan berani, Putri Syifa melangkah ke hadapan. Wahai raksasa, jangan ganggu taman kami yang aman ini. Raksasa pelik itu hanya ketawa mengejek. Ia melangkah semakin dekat. Setiap langkahnya membuatkan tanah bergegar. Kelima-lima putri itu coba mempertahankan diri mereka. Putri Irdina melemparkan sebiji buah epal yang ada di tangannya. Manakala Putri Hana yang berani pula coba memukul kaki raksasa itu dengan sebatang ranting kayu. Namun, semua usaha mereka sia-sia. Raksasa itu langsung tidak terkesan. Ia hanya ketawa dengan suara yang lebih kuat dan menggerunkan. Kelima-lima putri itu mula berasa takut dan berpelukan sesama sendiri. Putri Aisyah berkata dengan suara yang bergetar, "Kita tak mampu melawannya. Dia terlalu kuat untuk kita." Raksasa pelik itu menghentakkan kakinya dan meraung, "Gerer, taman ini milik aku sekarang. Pergi dari sini." Keadaan menjadi semakin genting. Para putri hampir berputus asa. Tetapi, tepat pada saat itu, satu kelibat muncul dari langit. Dia melompat tinggi dari udara, berpakaian serba biru yang gagah, dengan lambang bintang keemasan tersemat di dadanya. Dialah penyelamat mereka, pahlawan terbilang, Herois Dayan. Dengan satu pendaratan yang kemas dan mantap, Herois Dayan berdiri tegak di hadapan raksasa pelik itu, menjadi perisai kepada 5 putri yang ketakutan. "Berhenti di situ, raksasa," kata Herois Dayan dengan suara yang tegas dan berani. "Taman ini adalah tempat kedamaian.
Aku tidak akan benarkan kau menceroboh dan mengganggu ketentraman di sini. Raksasa pelik itu ketawa terbahak-bahak. Hahaha, siapa pula budak kecil ini? Kau pikir kau boleh kalahkan aku? Aku raksasa yang paling kuat. Hero Isdayan tidak membuang masa dengan kata-kata. Dia tahu dia perlu bertindak pantas. Dengan kepantasan luar biasa, dia mula menyerang. Hero Isdayan sangat pantas dan pintar. Dia tahu kelemahan raksasa pelik itu. Raksasa itu Kyuubi menangkap Hero Isdayan dengan tangannya yang panjang. Tetapi pahlawan kita dengan mudah mengelak setiap serangan dengan gerakan akrobatik yang menakjubkan. Dia melompat, berguling, dan berpusing di udara, membuatkan raksasa itu keliru. Kemudian, Hero Isdayan menggunakan kuasa istimewanya. Dia menumpukan tenaganya dan melepaskan satu pancaran cahaya yang sangat terang dari tangannya. Terus ke mata raksasa pelik itu. Cahaya itu membuatkan raksasa itu silau dan tidak dapat melihat. Sambil terus berlawan, Hero Isdayan bersuara, setiap tindakan jahat pasti ada akibatnya. Raksasa, arg, mataku, raksasa pelik meraung kesakitan sambil menutup matanya. Inilah masanya. Hero Isdayan tahu ini adalah peluang keemasannya. Dengan satu lompatan tinggi, dia melancarkan satu tendangan padu yang sangat kuat tepat di perut raksasa itu. Belum sempat raksasa itu pulih, Hero Isdayan menyusulinya dengan satu pukulan berputar yang penuh bertenaga. Bam! Raksasa pelik itu tidak dapat bertahan lagi. Ia rebah ke tanah dengan bunyi yang kuat dan akhirnya badannya bertukar menjadi asap berwarna hijau lalu hilang begitu saja, lenyap dari pandangan. Taman itu kembali sunyi. Kelima-lima putri terpegun melihat keberanian dan kekuatan Hero Isdayan. Mereka tidak percaya apa yang baru saja mereka saksikan. Setelah memastikan keadaan selamat, mereka segera berlari mendapatkan pahlawan mereka. Hero Isdayan, awak berjaya, awak telah selamatkan kami dan taman ini, jerit Putri Hana dengan gembira. Putri Mimi pula melompat-lompat keriangan. Wah, awak sangat hebat dan kuat. Terima kasih. Hero Isdayan tersenyum kepada mereka. Sudah menjadi tugas saya untuk melindungi mereka yang tidak bersalah dan menjaga keamanan. Sekarang, taman ini selamat semula. Pastikan kalian sentiasa menjaganya dengan baik. Ya, terima kasih banyak, Hero Isdayan. Kami tidak akan lupakan keberanian dan jasa awak, kata Putri Irdina, mewakili semua rakannya. Dengan raksasa pelik telah tiada, kelima-lima putri jelita itu kembali bergembira. Langit yang tadinya gelap kembali cerah, dan bunga-bunga kembali mekar dengan indah. Mereka meneruskan rancangan mereka untuk membuat mahkota bunga sambil ketawa riang. Hero Isdayan tersenyum melihat kegembiraan mereka. Misinya di sini telah selesai. Dia melambai ke arah para putri sebelum melompat tinggi dan terbang ke langit. Bersedia untuk misi menyelamat yang seterusnya, di mana sahaja kebaikan memerlukannya. Tamatlah sudah kisah pengembaraan kita kali ini. Ingat ya kawan-kawan, keberanian dan kebaikan akan sentiasa menang melawan kejahatan. Sampai jumpa lagi dalam pengembaraan yang akan datang. Jangan lupa untuk suka, kongsi, dan langgan saluran kami untuk lebih banyak cerita menarik. Bye-bye.